Hello guys, welcome back to my channel, family members. Apna khan bi bishi bhal ke thakise pare, moi hope kuri ase, aru moi bi bhal ke thaka pra moi la right side te ekta brother ahi ase. To ki karne ahise moi kobole ase, aru enaka din bhal din log pa to hoile Jisu pra ama khan sob ke blessing nimite dia pra he ama khan ena khushi pra log pa tu etu bi janai dia ase, aru notun video ke bi welcome kura ase. Aru etia brother ke bi ekta duita kotha hudibo, to tai bi ama khan ke aji bi narukhi na bhal paise, ahise, to ahise de koi na moi la family members aru khan ke bi etu koi dia ase. To etu ekbar thoi dibi. To apni YouTube khola tu kiman san hoise, aro kinaka bhabi ase, aro subscriber khan kiman pai ase, aro kagos etu khan bi paise na nai, poisa bi paise na nai na, olop morom kuribi, uthai dibi koile bi kinaka bhabi thakibo to family members khan ba na, etu dukh tu etia tak paise na nai, etu olop koi dibi. Thank you for the question. Tai la question moi olop answer koi dibo. Moi YouTube khola tu hoile first starting kobo de. Moi YouTube laga tu eku knowledge thake nai. Hoile bi moi laga friend tai ba khuli dise. Khuli kena tai koise ki bhal pa tai bi detail, iman detail tu najane hoile bi tai ba khuli di kena video ene upload kuri thakibi. Ena koi na moi tai ba channel tu khuli dise. Etu piche te moi video tu ene manu la video bi hali thakise. Hoile bi age te koa nisna eku ideas tu thaka nai. To manu la video halile tu copyright claim kore. To ena hoina moi alchi hoi thakise. To ena hoina YouTube tu ene charise, video upload nokore na. To ena hoina alchi hoi thaka aro notun notun channel manu khan bishi khuli kena YouTube te niju laga experience, niju laga video, niju laga ideas khan, niju laga gana khan ena niju niju interest upor te enaka channel khuli kena bishi dikhise to interest pai jaise aste aste. To etia koa nisna etia Wangnao Vlog pa hutia nisna moi first tu hoile koa nisna sati pa khuli dise. To 23 January 2022 te khola ase moi. To etia subscriber bi ekdam komti ase na. Mane age te koa nisna manu la video hali thakise. To video camera te face kuribole na pare enaka experience thaka nai. To ena thaki na etia bi 2K bi pungcha nai. To YouTube te poisa kama tu chari nai. To etia he starting ase, ene kobi starting ase. To experience bi iman nai. To aste aste koa nisna aste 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 enaka experience hoi kena video bi ekdam bhal bhal ani bole ekdam mon te bhabna kura apni khan tai laga family members khan ke bi share kuri di ase. To etia koa nisna moi olop moi laga pasand bi kobole mon jai ase. Etia apni khan bishi pasand pai ase tai ke Wangnao Vlog te. To etu nisna moi bi bishi pasand pai thakise. To ki misa kobo, from the bottom of my heart, moi la mon bhitor para tai ke etia bi respect kore. Te moi chutu thaka time te tai etia entertain kuri na moikhan ke, tai ba Wangnao Vlog pa tai skit khan, drama khan dekha hoile tu, ki ki function te tu tai laga skit, drama, tai laga entertain ke sabole bacha time te bishi pasand pai thaka manu ekta ase. To etia bi tai logot te ase na, tai laga channel te mane sai ase moi bi. Etu nisna moi ba pasand pa nisna tai ke apni khan bi bishi pasand pai kena apni khan ba modot kura karne tai age te jai ase aro video bi vlog khan bi bhal bhal ani kena tai entertain kurina ami khan sob ke khushi pabole dia ekta vlog ase. To tai ke bi thank you so much. Aro etia tai ba huda question tu iman te rukhibo, to next question ke hunibo na. To apni video tu ki laga line kurise, mukbang banaise na ene kunba to manu ke nijo 1 toka 2 toka hoile bi bazar te kot kot te dukh manu khan ke hodai nakhilaile bi ekbar bhat nakhaile bi manu tu ekbar bhat nakhaile bi muribole chance ase to na. Ekbar pani bhat khaile bi etu manu jinda jivan pai, khun mangso thik pai de. To etu nisna apni manu ke, dukh manu khan ke charity bana ki ki etu khan banai ase na ki la kam kuri ase YouTube kura tu? YouTube kura tu etu answer tu moi dibole napare. Mane bhabna tu ase na. Hoile bi through financially, etia koa nisna manu ke face kurile iman na pare, camera te, camera osor te iman face kuri na pare. Ena la ekta situation te ase moi etia. To aste aste Wangna Vlog pa huta nisna bhabna tu kuri ase na. Moi etia tu sob video ki hoile bi sob upload kuri ase genuine na. To mane mukbang te khali mukbang te continue mukbang la te focus kuri na nai aro manu la charity te, charity kam kura la etia tak bi nai. Hoile moi bhabna kuri ase ki bonabo. Oi, charity bonabole bishi bhabna kuri ase aste aste na. To tai laga family members khan kiman jun para sai ase. Moi la bhabna bi fulfill kuri dibole nimite apni khan bi prayer ke support kuri na aro moi ke bi age te loi jabo koina bishi biswas, apni khan upor te biswas para kotha etu bi rakhi di ase. Acha, apni aji moi osor te aha tu mane etia moi subscriber tu 32K hoise. Etu 32K ke bhal paise na khali moi ke bhal pai kena ahise? Etu olop koi dibi short te. Wah. Apni bi charibole mon nai, aro apni la subscriber khan bi charibo mon nai. To moi laga bhabna tu mane moi apni ke pasand na pai koa la nohoi. To apni para koa tu apni ke pasand pai na, to 32K ke pasand pai na. To etia moi koa nisna, bacha time pe moi la admire na. Aro moi pasand pai thaka ekta Wangna Vlog ase. Aro tai laga video, tai laga entertain kura ke bishi pasand pa moi ase. To tai bi nacharibo. Aro tai ke bi nacharibo. Aro 32K kiman family members khan tai ke support kurina ahina ase. To apni khan bi morom pa moi la channel te ahi kena apni khan bi moi la channel uthai dibo koina bishi mane hope ase. Hope ase. Acha, acha, acha. To koa nisna family members moi ke kiman morom kuri kena ase. To aji enaka brother ekjon ahi ase. Manu khan tu ene ek moina dui moina ke he 20K enaka 50K bi pongcha khan ase. To apna khan ba morom kuri bi moi tu ahise de na, ahise de kobole he, khobor dibole he aha ase etia bi. Apna khan hat ase, apna khan morom ase, apna khan ke bi Jisu para morom kuribo de. Etia Ngamnai na, apni vlog na? Ngamnai Wangyal vlog tu morom kuribi, tai ke bi subscribe kuribi koi kena aha tu, tai ke bi morom kuri dibi koi kena family members apni khan ke etu bi janai dia ase. Aro apni manu laga video ke sai na nasai, etu kobi to. Manu la video ke sai na nasai, YouTube te bishi ase, aman Konyak te, Nagaland te, Mon district te, North East te, India te, whole world te kisim kisim ase. Hoile bi apna ke thaka mobile, moi ke thaka mobile tu ekta choka ase de. Hoi na nohoi? Na? Etia apni wrestling khela khan ke sai ase, John Cena, ki ki khan bishi ase to na. Etu khan khela tu bishi sai ase, Hindi film ki ki film khan bishi ase, etu khan ke bi sai ase to. Tai khan ke khali sai saise na, khali subscribe dise na nai, aru aman jaga te YouTube khan bishi ase, tai khan ke comment dise na nai apni, aru tai khan pra apni ke comment dise na nai, na, etu ekbar hudibi de, short pra hudibi de. Ekdam bhal question ase. Etia tai koa tu hosa ase. Moi YouTube te kiman YouTube account khula na ase na, channel khuli kena ase, sob ke moi subscribe kure. Subscribe kure, ki misa kobo? To moi janile bi, najanile bi moi ene moi la channel ba moi subscribe nokori na thakile moi subscribe tu kori de. Aru bisi bhag tu moi subscribe kore aru like bi de. Aru bisi bhag tu moi comments tu na de. Comments mane kunuba tu de. To new subscriber from Ngamnai Wangyal vlog, something like that na. Ena tu de. To channel tu ki misa kobo, subscribe tu sob jun ba kore hoile bi in returns manu bai moi ke subscribe nokora na. Olop etu koi dia ase. Thank you. Etu etia kotha na. Rati te ama khan video upload kuri dibo. Etu one morning te uthi kena mobile sabo. 1K na pahunchile kiman mon bikhai. Mobile bi phelai dibo naki, nohole YouTube kora tu sari dibo naki, na? Aru 1K, 2K, 3K pahunchile kiman khushi pai. Aru subscribe 10 jon manu paise koile kiman khushi pai, na? Mobile te sai na sai, ketiaba sai na? To etu time te amni etia amni laga vlog, Ngamnai Wangyal vlog na, khali subscribe dibo lage. Amni di kena tai khan ke bi comment dibo lage, na? Comment dile he tai khan bi etia China manu hobi, foreign manu hobi, India manu hobi na, alag alag jaga thakile bi mobile subscribe uthibo lage, view thakibo lage, sob manu mon ase. YouTube te kiman manu mon ahise na, kiman manu ahise na, enakai bhabana thake. To apni pra bi tai khan ke morom pra subscribe dibi, khali subscribe nadi kena apni bi Ngamnai Wangyal new subscribe na. Enaka dile tai khan bi khurabo to. To enaka ekta ekta laga adjustment na, morom baji na, enaka apni enaka bi try kuribi. Kintu etia moi ke log pai kena moi la family members khan bi nadibo, morom nokuribo koa laga nohoi, morom kuribo. Ji hoile bi etia koa nisna bhal bhal kam he kuri thakibi. Aro nijo kuntu line te saile bhal hobo na, kuntu line te kam, video kam kurile jabo, manu bhal pabo, etu bi ekta kosis kuri sabo lage na. Manu ki bhal pabo na, etu olop try kuri sabo lage. Etia kotha kotha tui Dimapur te birabo, Mon te birabo, koi koi te aman area te birai kena theng hat nathaka khan ke kapra ekta duita dibo, tai khan khabole biscuit kini dibo na, etu bi kuri sabi na. Etu ama khan tu YouTube pra poisa ahile he kuribo koile tu ketia bi age najabo moi hisab te na. Etu morom pra aji enaka apni log pa tu bishi khushi paise. To family members, moi ke kiman morom kuri kena thakise, etu Ngamnai Wangyan vlog moi laga description te rakhibo, moi la link te rakhibo. Etu morom pra tai ke bi subscribe kuribi, like, share kuribi, tai bi age te loi jabi. Apna khan ke hope kuri kena aha tu etia kandi ase tai, etia patla hoi ase, tai kenaka mustu kuri dibo koi kena apna khan ke etu moi koi dia ase. Hope ase, morom pra Ngamnai Wangyan vlog ke bi morom kuribi, age loi jabi koina moi la viewers khan ke etu bi janai dia ase aji la video tu de. Thank you.